Peb nyob zoo peb tsoom saib tsoom mloog muaj tshua sawv daws. Hnub no kuv yawg Koob rov qab los tawm ib sab lus no rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv na. Sab lus no kuv kuj tham raws kev xav tham li raws li qhov kuv tau mloog tau pom nyob rau ntawm kuv txoj kev saib thiab txoj kev raws nej cov tub YouTube thiab xwb yom. Tab sis txawm li cas los xij thov coj caw cov niam cov txiv cov kwv cov tij phooj ywg sawv daws nej los mloog kuv sab lus no thiab seb kuv ho puas yuav tham tau ib yam txawv li lwm tus tham thiab na yom. Sab lus no kuv tham rau tus phooj ywg siab zoo thiab tus nkauj ntsuab Paj Yeeb nkawd ib niam txiv na. Nkauj ntsuab, nyuam qhuav hnov koj los tawm ib sab lus no koj hais tias nej yuav tham dab tsi los tham ne, tham txog kuv nej tham dab tsi los tham ntag no ces koj caw peb los ces kuv tau tham ib sab lus no rau koj thiab na. Es tab txawm hais tias kuv tham yog los koj kuj yuav, tsis yog los koj kuj xav hais tias qhov ntawm no yog ib qho koj caw kom peb los tham koj no ces kuv thiaj li tham ib sab lus no rau koj xwb. Es koj txhob xav li cas na mog, txhob xav li cas, koj tsis teb kuv los yeej tau, teb kuv los nyob ntawm koj xav xwb. Mas raws li kuv saib YouTube mas li koj hais ob tau ob peb hnub no mas sawv daws yeej muab neb niam txiv coj los khwv noj khwv haus tham txhij tham txhua li lawm na. Tham muab neb liam dua sab twg los muaj tas li ntawd ntag. Thaum pib mas kuv xav hais tias ntshe nej ua muaj tsooj li ntawd tiag no, tiam sis tam sim no lawv muab neb tham heev dhau ces kuv cia li rov los hlub neb no thiab sub. Tab sis mas muaj ib sab lus ntawm no mas nws hais tau yam uas ntxim li yuav ua rau neb lub neej puas na. Xws li no na yom, kuv pom Hmoob nws tso Tsav Yeej nyaj ib sab lus na, nws los hais los txwv kom koj muab koj tus txiv nrauj na, es kom koj mus yuav Tsav Yeej los tau. Yog koj tsis yuav Tsav Yeej los koj mus yuav ib tug txiv tub Mes Kas kom txhob yuav koj tus txiv Xwm Yaj ntawd lawm no na. Mas tus Tsav Yeej los mas nws hais lus mos lus tuaj pom, lus qab zib, lus mob siab mob ntsws xwb. Thaum pib mas nws los ua tib zoo qhia ua tib zoo hais Xwm ne yom, ces kuv twb tau cheem Xwm ib sab lus lawm thiab, kom Xwm cia li tsum txhob teb los no ces txij li ntawd los ces zoo nkaus Xwm txawm tsis teb lawm tiag tiag thiab na. Xwm txawm tsis teb lawm ces Tsav Yeej nkawd thiaj li muab hais mus rau qhov tias tus nyuj ntawd yog dab qhov ntuj li ces Xwm tau muab muag noj lawm ces ntshe dab yuav los cab Xwm no ces kuj yog ib qho txaus ntshai kawg thiab. Ces kuv saib tej zaum Xwm yeej ntshai thiab los yog cas, Xwm kuj los keb khob hais tias yog lawv foom kom yus tuag no ces txog hnub ntawd ces yog yuav muaj xwb no na yom. Mas qhov no mas kuv ntseeg tau hais tias kwv Xwm tej zaum nws yeej ntshai lawm na, yeej ntshai lawm, txawm tsis ntshai neeg mas yeej ntshai dab lawm, rau qhov tias Tsav Yeej tau hais cov lus ntawd ces kuv hais rau neb niam txiv hais tias tab txawm hais rau kuv los kuv yeej tsis nyiam na. Es tej niag kev phem kev tsis zoo ntawd neb puas tau ua tiag thiab, yog neb tau ua lawm ces ntshe neb yuav tau ntsis chaw keb pob, lub siab thiaj kaj thiab qab siab ua neej os. Nkauj ntsuab Paj Yeej, kuv saib koj ib tug niam tsev ncauj heev kawg nkaus thiab, luag tej tuaj ces koj tej rov thiab xwb os yom. Ces tau peb hnub no ces sawv daws thiaj muab neb hais. Ces dhau los ntawd ces nws tus phooj ywg Tsav Yeej no nws kuj xa ib tsab teb tuaj kom koj cia li muab Xwm nrauj thiab no yom. Hais tias Xwm mas niag neeg tsis zoo, neeg tub sab, neeg dag neeg li ub li no lawm mas kom koj txhob yuav lawm. Tsam ib chim Xwm tuag ua ntej koj lub neej koj tau ua poj ntsuam dua, es koj twb ua poj nrauj los lawm tsis xav kom koj ua poj ntsuam no na yom. Ces hnub no Tsav Yeej txwv koj ua poj nrauj dua lawm na. Nkauj ntsuab na, seb koj xav li cas? Kuv xav mas yog hais tias koj muaj chaw tuaj Mes Kas teb, es nrauj kiag Xwm es koj txawm yuav muaj chaw tuaj tau Mes Kas teb no mas zoo ntau tiag. Kuv kuj pom zoo li Tsav Yeej hais thiab os. Tiam sis mas koj ho yog ib tug niag neeg uas los tawm tsam nrog peb cov tub YouTube no los tau ntau xyoo mas ces peb cov neeg laus ub Mes Kas, cov nraug laus Mes Kas tias no lawv pom koj lub ntsej muag, lawv pom koj tus cwj pwm yam ntxwv tag los ces ntshe thaum no lawv ho puas kam yuav koj los thiab Paj Yeeb. Rau qhov koj lub ncauj hla nrho ne, ces ntshe lawv yuav koj tuaj los ntshe txog tom kawg ntshe lawv tseem ntsib kev nyuaj siab rau vim koj muaj cov xav tus muaj cov tub xov xwm no los nrog koj sib cav ua noj ua no li ces ntshe lawv yuav tsis qab ua siab ua neej nrog koj li thiab. Tus me niam xwm, ces ntu no ces kuv muab ntsia yog los tua ntu uas neb nyuaj lawm mas, neb los poob yim ib kheem rau thaum uas Thaub Xaiv Kaub los muab neb tau twam ntawd ne, muab neb uas khob ntawm ib lwm no ces xyov yog puas muab neb nplua nyiaj, nej kuj tsis qhia yom, tab sis nej kuj tias los hais lus twam koj xwb ne tsis poob nyiaj no na yom. Tab sis txij li ntawd los ces neb cia li xuas ne, neb cia li xuas ces Hmoob Fam Dab Vej muab neb xyuas tau thaum ntawd ti nkaus tam sim no ces yog yeej muab neb dob ti txha nkaus li tiag. Ces tam sim no kuv tig rov qab hlub neb lawm thiab. Kuv xav tias tsim nyog lawv tso tseg tau lawm thiab tej kev sib tawm tsam saum YouTube no ces ua li koj hais, tus xav dig li cas los dig tiam sis mas kom saib qhov muaj qhov tseeb yom. Kuv mas kuv kuj tsis tau raws nej los ntev ntev lawm tab sis mas pom lawv dig txog qhov hais tias koj mus muab nej cov nyiaj nyiag tas thiab los yom, ces koj pib txhawj qhov no tuaj tib si os, muaj ntsis os. Ces koj thiaj tawm los ib tsab video los hu rau koj tus niam loj tus tub, hais tias kom koj tus niam loj los nrog koj tham txog qhov no no ne. Ces qhov no ces yog tseeb los ua thiab, yog tseeb tiag ces tej zaum cov neeg no tseem tau tso neb tseg thiab os, rov qab dig thiaj tuaj mam pub rau los li os. Ho kuv mas kuv tsis tham txog ntawm qhov neb muab Tooj Xeeb foob na. Tooj Xeeb ne ces yeej tej thaum zoo ces nej sib sib hlub yom, tej thaum phem li nej sib sib phem li no ces kuv ntsia mas nej cov neeg ko ces yeej ua neej nrog xov xwm xwb ces kav liam nej me thiab ntag. Tiam sis qhov kuv xav hais rau koj ces yog hais qhov no xwb yom. Ib, qhov lawv hais tias xwm yuav tua mus tso koj tseg, paub tuaj, yog tsam yeej laus los txwv kom koj muab xwm nrauj, yuav tuaj ntshe yuav txiv tim Meskas no na yom. Yog ob qhob no yog ob qhob hnyav rau neb lub qhov lub vij lub kam tam sim no na. Thiab kuv xav tias yog neb xwb lauj, yog kuv mas yeej pw tsis tsaug zog li lawm ntag os. Lub siab mas yeej xav nraim xwb, lub siab mas yeej xav rawv rau qhov ntawd xwb. Ces yuav tau keb dab nrhiav vib thi los keb ua neeb ua yaig keb los yog tias nrhiav kev cai los keb kom neb lub qhov no ploj mus na. Tsis faj siab ua neej li ntawd lawm. Kuv saib xwm mas tej zaum xwm yeej ua tau muaj qee qhov qee yam uas ua rau Hmoob Pom Las Vej mob siab mob ntsws lawm thiab. Ces Hmoob thiaj li tau muab nws yws hnub ua ma li ntawd. Ces tsam no yus ho tau rov qab los ntxeev lus, tau rov qab los rhuav lus li ub no thiab ces thiaj li ua rau nej sib cav sib ceg na. Mas peb tej kev sib cav sib ceg saum YouTube no mas kuv xav kom peb cav mus rau qhov uas kom txhob mob siab mob ntsws thiab txhob mus rau txog qhov ploj qhov tua na yom. Ho zoo li tsav yog ob sob lus no ces nws foom kom nej lub neej puas lub neej thej mus li ntag os. Ib tug tsis ploj tsis tua los kom neb lub neej no txhob tau zoo noj tau zoo hnav txhob tau nyob cia li ntag os. Nws thiaj li txwv kom koj muab koj tus txiv nrauj li. Tsis ntev no tsis pheej yuav nrauj koj tus txiv thiab os, yog hais li no ntau tuaj na. Es koj muab tus xwm ko nrauj lawm thiab tus xwm ko yuav puas muaj qhov chaw cob cuab lawm na. Paj Yeeb, khov kho lawm, khov kho na mog. Ua neej khov kho, koj twb nrauj ib ob tom txiv los lawm thiab. Xwm los xwm yeej muaj xaiv muaj lus li ntawd thiab ces kuv xav tias neb niam txiv tau khov kho lawm neb thiaj li nyob tau ntev, neb lub neej thiaj li yuav ruaj ntseg thiab mog. Es tej niag xaiv tej niag lus no lus txwv kom yus noj puas, lus qhia kom yus txhob sib zub xwb na mog. Ua Mes Kas ces lawv yeej puas pom koj lub niag qe, puas pom koj lub niag tswv yim tham lawm ces kuv xav tias koj txawm nrauj xwb los xyov puas muaj leej twg kam los tham koj li lawm Paj Yeeb lawm. Seb koj puas lam ua yawg tsav yeej uas yawg xab nam naj tias yuav koj ntawd xwb. Kuv xav tias yawg txawm txij yawg hais li ntawd mas tej zaum koj nrauj kiag mas yawg yeej xab nam naj kiag los yuav koj ntag. Ces seb neb puas sib nyiam, koj puas xav tias tsav yeej yuav haib rau xwm no ces kuj nrauj kiag xwm xwb. sib teem sib ho cog lus zoo zoo ces lawv rov yeej lav tos tiag tiag ces dua kiag xwb mog. Dua kiag ces tuaj txog Meskas teb tsis dua li nws hais tsis dhau ib xyoos rau hli ces tuaj txog Meskas teb ces ua leej qhov ntxias tim no ces nyaj twb los koj leej tsheej dua nyob tim ko lawm tiag thiab os. Nyob tim ko ne, niaj hnub ua lam yam xwb ne, li koj hais hais ib zaug no twb txais lab 2 lab xwb ne. Ces 2 lab los ces tsis koob ncauj as. Kuv yuav txaus noj txaus haus na, Nkauj Ntsuab. Nej lub neej txawm ntu nyuaj lawm txog tom lub sij hawm no na, lub tsam thawj no na. Sawv daws muab nej hais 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 ces ntshe nej txoj hmoo tsis duav neb lawm na. Ces ntshe txog caij nej lub vim lub kam los khaub zig thiab lawm lauj. Qhia hais tias nej yuav tau ceev faj lawm, ua dab tsi ua lawm. Nrhiav vib tim kheb ntag. Txawm tsis nrhiav vib tim kheb los yeej kawg tis rov qab los hais zoo los khov, los nyoos los hais lus zoo kom hais Hmoob pom lawv thiab yawg. Tsam nyiaj nkawd txhob muab neb tsawm tsawm no xav yom. Kuv muab ntsia mas nkawd yeej tsis tso neb tseg li na. Rau qhov tias neb pheej muab npawg cov lus ntxeev tas li ne yom. Nkawd hais li no tuaj neb muab ntxeev li tod lawm. Nkawd hais rau pem tuaj neb muab ntxeev li tid lawm no ces neb tsis nyoos los thov los hais tias kom nkawd zam txim li ces nkawd yeej tsis tso neb tseg li ntag os. Mas kuv yog ib tug laus thiab yom, kuv pom hais tias qhov no nkawd yeej muab neb tsawm heev dhau lawm. Ces kuv thiaj li los hais zaj lus no ua rau neb, rau neb kom neb ho ceev faj thiab neb ho npaj siab npaj ntsws tias seb neb yuav ua li cas thiab no na. Es txaus kho los kav tsij kho, txaus ua neeb thaiv los kav tsij thaiv, ua li yawg Ham Kaum hais os, kaum kiag tsis muaj chaw tawm os. Txaus lawb dab los ntshe yuav mus lawb dab li ntag na. Nej thiaj yuav dim li vim lub kam no. Ces kuv tham li ntawd rau neb xwb mog. Kuv txhawj xeeb txog neb lub neej lawm, kuv ib tug neeg laus, kuv ib txwm pom cov neeg npam, cov neeg uas muaj kev txhaum, ces yeej tsis dim li ntag. Ces ntu no ces nws ze ze qhov kuv txhawj xeeb neb lawm, kuv thiaj li tham zaj lus no tuaj rau neb xwb. Es neb mloog tas seb neb ho xav li cas, neb ho tias, Ub, siab loj tau no los kuj nyob ntawm neb mus. Tab sis sawv daws yuav ntsia neb lub neej ntag, tam sim no na, txij no tod na, seb puas muaj dab tsi tshwm sim rau neb ntag, vim nkawd muab neb foom dhau li. Tsis yog foom thas ma das, muab hais ub hais no, hais tej uas yam neb ua ntawd rov qab los khaub zig rau neb ntag. Ces yog yuav siab loj tau no kuj tsis ua cas thiab los mas. Ho yog tias yuav siab me ntshai tsam tshwm sim no ces kawg tsis yog vib thi los kho los daws lawm. Peb thiaj li nrog neb kaj siab thiab os. Es kuv yog ib tug yawg laus, ib tug neeg laus, ib tug neeg tham lus nyob saum huab saum cua rau thiab, es koj hais tias kom peb tham rau koj no ces kuv thiaj tham zaj lus no rau koj xwb nawb mog. Es koj ua ntxhais los yuav ua muam, txhob xav li cas rau kuv niag laus no thiab. Es ntsib koj li no xwb os, vam thiab cia siab hais tias ntxiv no los yav tod neb ib niam txiv yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Luag ces phem phem rau yus los nyaj yuav tais ua zoo xwb. Luag foom foom yus kom tuag los tej zaum ntshe nyaj yus yuav noj qab nyob zoo, muaj nyiaj muaj txiaj tuaj xwb nawb mog. Es ntsib neb li no, ua tsaug ntau.